Tere päevast, head riigieelarve kontrolli erikomisjoni liikmed. Hakkame pihta oma selle nädalaste istungitega. Tegemist on siis korraliste istungitega. Meil on selle nädalal planeeritud kaks avalikku istungit. Üks toimub täna, mis puudutab siis energiakriisi ja riigiabimeetmeid. Selles küsimuses ootame valitsuse konkreetset tegevuskava ja nägemus selles osas. Ja teine toimub siis kolmapäeval algusega kell 9, mida on ka võimalik avalikusel näha. Ja siis me juba käsitleme Rahandusministeeriumi 2002. aasta suvist majandusprognoosi. Kutsutud on rahandusministeri ja ka eelarve nõukogu, kes siis teadupärast seda heaks ei kiitnud. Nii et kuulame ära ka kolmapäevasel istungil need. See on meie nädala töökavast ülevaade, kas siin on kellelgi komisjoni liikmetel küsimusi. Ettepanekuid ei näe, siis me oleme selle ühemäeliselt heaks kinnitanud. Ja läheme siis tänase teema juurde, milleks siis on nii nagu ma ütlesin, energiakriis ja riigiabi meetmed. Teadupärast koalitsioonilepingus on sisse pandud väga selgelt mitmed olulised punktid, mis puudutavad just nimelt seda sügistalvist kütteperioodi, kuidas tulla nende keeruliste nii elektri kui ka toasooja küttegaasi hindadega toime. Me teame seda, et statistika ameti järgi oli augusti kuus võrreldes eelmise aasta augustiga elekter 206% kallim, gaas 244% kallim. Me teame, et toasooja puhul on olnud väga märkimisväärsed hinnatõusud. Me teame seda, et hinnatõus mitte ainult ei avaldu õhtu lõpuks kõigis nendes energiakandjates, vaid ta kandub ka edasi nii kaupadele kui ka teenustele. Nii et tegelikult siin me ootame riigilt väga selgeid ja konkreetseid samme. Selleks, et aru saada, millised need sammud on, on koalitsioonileppesse pandud mõningad punktid kirja. Üks ja esimene punkt, mis puudutab varustuskindlust, on see, et tagame Eestisse LNG vastuvõttu võimekuse rajamise käesoleva aasta sügiseks. Selleks oleme me ka palunud tänasele istungile esinejad, kes annavad sellest ülevaate, et kuhu me oleme nende teemadega jõudnud. Ja kolmas võib-olla siis oluline punkt selles küsimuses on see, et koalitsioonileppes on ka lauses ja me eesmärgiks võtta vastu elektrituru seaduse muudatused, millega loome kodutarbjale võimaluse osta alates 1. oktoobrist elektrienergiat universaalteenusena. Ja siin on, me teame ka seda, et parlamendi poolt olemas erinevad seaduseelnõud selle menetlemiseks. Lisaks teame seda, et majandusministeerium on ette valmistamas määrusi, mis siis aitavad kodutarbijaid erinevate hinnakallinemiste tõttu. Oleme kuulnud ka seda, et valitsuskoalitsioonil on arutelu, mis puutub ettevõtjad ja ettevõtjate aitamist. Siin küll ühtegi konkreetset ettepanekut hetkel ei ole, aga kuulaksime ka neid mõtteid. Ja sellest, et kõigest täpsemat ülevaadet saada, oleme palunud siis siia majandus- ja taristuminister Riina Sikkuti, ettevõtlus- ja infotehnoloogia ministri Kristjan Järvani, majandus- ja kommunikatsiooniministeeriumi energeetika ja maavarade asekantsleri Timo Tatari, konkurentsiameti peadirektori Evelin Pärn-Lee, rahandusministeeriumi riigihangete ja riigiabi osakonna juhtivspetsialisti Maris Kalda, Rahandusministeeriumi Euroopa Liidu poliitika talituse nõuniku Mari Lahtmetsa, Eesti Energia juhatuse liikme Agnes Roose, Alexela nõukogu esimees Marti Hääl, Eleringi juhatuse liige Kalle Kilk, Eleringi energiaturu osakonna juhataja Erki Sapp, Eesti Gaasi juhatuse esimees Margus Kaasik ja riigikontrolör Janar Holm on ka samamoodi oma meeskonnaga siin. Ja alustuseks annakski siis sõna majandus- ja taristuminister Riina Sikkutile, kes siis võiks omalt poolt teha selle ülevaate konkreetselt, et milliseid abimeetmeid on riik sellel aastal rakendamas just nimelt eratarbijatele ja ettevõtjatele, mis osas need erinevad siis eelmise aasta nii-öelda abimeetmetest ja kindlasti, mis meid siis huvitab, on see, et kas ja kuidas siis riigi eelarveliselt neid abimeetmeid kompenseeritakse, et millised on kattehallikad siis ette nähtud ja mis see kogu maksumus võiks olla, nii et Riina Sikkut, ole hea, palun. Jaa, suur tänu. Teen sissejuhatuse ära ja tõesti, kuna osaliste ring on nii lai, siis vabandan ette, et detailsemad küsimused saate esitada teistele osapooltele, et täna veel lähen ka Euroopa Liidu asjade komisjoni, mis siin paralleelselt toimub. Aga kõigepealt, kui rääkida sellest, millised otsused on tehtud, siis lisaks hüvitistele, et lõpuks me hüvitame kõrget hinda, aga kõigepealt on meil seda energiat, nii elektrit kui kaasi vaja,
Teiseks, me sooviksime seda võimalikult madala hinnaga ja kui me seda hinda ei saa, siis tulevad mängu hüvitised. Et kui me räägime kättesaadavusest, siis tõesti see LNG-terminali või kai ehitus toruühenduse loomine on töös Eesti poolt ajagraafikus ja kui selle kohta on küsimusi, siis tõesti inimesed, kes liinil on, saavad detailsemalt ka vastata, aga see ülesanne, mis pandi tegelikult juba lisaeelarvega MKM-ile, et see vastuvõtu võimekus luua, siis selles osas võin küll kinnitada, et tööd on graafikus ja see vastuvõtu võimekus Eesti kaldal ka luuakse. Soomlased samamoodi pingutavad omalt poolt, nii et lõpuks praeguses kaasimõttes ka kriitilises olukorras siin piirkonnas seda võimalust LNG kaasi kasutada, taaskaasitada, kaasistada ja kasutada tuleb. Teine lisaeelarvega tehtud otsus oli strateegilise kaasireservi loomine ja 450 gigavattundi varude keskusel on juba soetatud. Et selles osas ka kindlus luua, et vähemalt ka kaitstud tarbijate jaoks selline strateegiline reserv on juba olemas. Nüüd, kui me räägime keskmise hinna allatoomisest, siis Eesti jaoks on oluline, et lahendused oleksid ka üle-euroopalised, ajutised, kiiresti rakendatavad. Ja järgmise nädala kolmapäeval siis komissioni president joonistab välja need omapoolsed ettepanekud, neid reedel liikmesriikide energiaministrid arutasid ja kui ma ütlen nagu üldjoontes need muutused, mis tulevad, ühelt poolt puudutavad energiasäästu või tarbimist, seda, et tipu tarbimist nihutada. Et see, mis hinna üles sajab teatud tundidel, on ka väga suur koormus, kuna, noh, ma ei tea, ettevõtted käivitavad seadmed samal ajal, inimesed lähevad samal ajal duši alla ja nii edasi, et kui oleks võimalik tarbimist targemini juhtida, siis ilma väiksema tarbimiseta või kuidagi sekkumata turul on võimalik hinda alla tuua. Ja teiselt poolt kahtlemata ka selline mõistlik energiasääst pikas plaanis on ka tervikuna vajalik. Nüüd teine komplekt ettepanekuid puudutab turu toimimise sekkumist, kas siis turule müüdava, ma ei tea, kaasihinnalaega, importitava kaasihinnalaega või nii-öelda liikse tulu maksustamisega ja selle jagamisega hüvitisteks. Et see oli üks komplekt meetmed, mille osas liikmesriikidel oli väga suur nagu eriarvamus, et mil viisil võiks sekkuda. Suhteliselt neutraalselt või kõigi jaoks tundus mõistlik, et kui on vajalik viitsuse tagamiseks näiteks tootjate puhul, kes finantsturgudel oma riske maandavad sekkuda, siis liikmesriigid võivad seda teha. Riigi abi ja lubada menetlemine toimub kiiresti ja see põhimõtteliselt oli nagu konsensuslikult heaks kiidetud, et seda tüüpi sekkumised on vajalikud. Ja viimaseks oli ka siis näiteks Vene gaasile hinnalae seadmine, kus Ungari oli üksi tugevalt teist meelt, oli veel selliseid skeptilisemaid osapooli ja Eesti seisukoht oli, et kahtlemata toetame Vene gaasile hinnalage, aga toetaksime ka sanktsiooni. Nüüd, kui osa ettepanekuid puudutab riigiabiluba, siis minust see viimane juba korona ajast komission on näidanud seda, et need menetlusprotsessid, mis varem võisid võtta aasta, pool aastat või aasta, nüüd saab ka nädala jooksul, saab ka mõne päeva jooksul riigiabi luha, kuna kõik on sellisele kriisi, ma ei tea, režiimile üle läinud, nii et ka Eesti puhul see, et kui riigiabi luba on vaja, et see menetlus on varasemast kiire. Kui nüüd vaatamata kõigele sellele, me näeme, et hinnad on kõrged ja vajadus hüvitise järel on, siis kodutarbijate puhul koalitsioon leppis kokku, sest arvestades eelmise kütteperioodi kogemust, siis et luua see kindlus, et kodutarbijad hüvitsed tulevad ja millised nad on, et see oleks ette aimatav, et mitte me jõuludajal ei räägi, et kellele ja kas ja kui suures mahus hüvitada. Ja see kokkulepp on olemas ja selle kokkulepe fikseerimisega tegelikult jooks, et on väga heas tempos liigum edasi. Valitsuse otsus tuli eelmisel nädalal, määrused nüüd jõustuvad lähiajal ja enne 1. veebruari on kodutarbijate üks selge. Nüüd, kuna need
detailid on tegelikult juba avaliku arutelu leidnud, ma ei hakka neid üle kordama, aga see suurusjärk on umbes selline, et nii kaugküte kui elektri puhul umbes 20% osas arvest tullakse inimestele appi ja gaasi puhul umbes 50%, samas kui gaasi hind kujuneb kõrgemaks kui seni prognoositud, siis see abi gaasitarbijatel on veel suurem. Nüüd nende hüvitiste puhul minu mõelest ongi kaks asja, mille kohta minul on korduvalt küsimusi esitatud ja seetõttu ma toon nad eraldi välja. Üks on siis gaasi puhul on see tarbitava koguse lagi, on 2600 kilovatt-tundi kuus. See ei kehti korteriühistutele. Et korteriühistute puhul, sest tavaliselt ühe leibkonna tarbimine jääb ka sellest madalamaks, et kui on ka gaasiküttega ühistu, siis ühistutel seda koguse lage ei ole. Ja teine on see, et kui on eri lahendused paarismajadel, väikestes korterelamutes, ritaelamutes, kus leping on ühe elaniku nimel või ettevõtte nimel ja kuidagi ka suulise kokkuleppe alusel või selliste lepingute alusel tasutakse arveid, mis ei ole elektri- või gaasimüüja andmebaasis, siis sellisel juhul automaatselt hüvitist ei saa rakendada. Et kui seda infot ei ole müüjal, siis ta ei saa arvele hüvitist automaatselt panna. Nii et kõigil nendel inimestel leibkondadel õigus hüvitisele on olemas ja seda neilt kuidagi ära ei võtta, et nad saaksid enda jaoks selle kõige soodsama lahenduse, et müüja ei näeks neid ühe tarbimiskohana, siis sellisel juhul tuleb hüvitise taotlus ikkagi keskkonnainvesteeringute keskusele esitada. Aga suure osa tarbijate jaoks need hüvitised tulevad automaatselt. Universaalteenusest räägib Kristjan Järvan, et see samamoodi on väga nagu heas tempos ja menetletakse ilusti enne 1. oktoobrit ära. Nüüd erinevus eelmise aasta abimeetmetest oli ka küsimus, et kui eelmise aasta abimeetmed tõesti olid, aasta lõpus olid nii-öelda taotluse alusel hüvitetite tagantjärgi, et inimene peab kõrgema arve ära tasuma ja hüvitise saab pärast, siis see kord hüvitis on automaatne. Eelmisel korral oli see sissetuleku piirrangem, et alla mediaan sissetuleku inimesed kvalifitseerusid, et kui kellegi sissetulek leibkonnas, ma ei tea, jäi 1 või 10 euroga üle piiri, siis ta ei kvalifitseerunud, kuigi see vajadus võis tal objektiivselt abijärgi olemas olla. Seekord ranged sissetuleku piiri ei ole, aga hüvitamise kulud tervikuna elektr, gaas, kaugküte, mida me praegu hindame umbes 200 miljoni euro peale kodutarbijate jaoks, enamik sellest on gaas ja kui maailmaturu hinnad tõusevad, et siis ka see riigi hüvitatav osa muidugi kasvab, aga et selle abimeetmete saame rahastada suures osas kvoodirahast, aga seda nende inimeste jaoks, kelle sissetulek jääb alla keskmise, teiste jaoks on üldiselt siis ikkagi riigieelarve üldistel kuludel põhinev lahendus. Nii, ja ettevõtete meetmed samalaadselt koalitsiooni läbirääkimistel kokku ei lepitud, see ei tähenda, et neid ei tule, aga kui kodutarbija puhul me räägime rangelt hüvitamisest, ega palju muid võimalusi appi tulemiseks ei ole, siis ettevõtete mured on palju mitmekesisemad, et kellel on likviidsuse mure, kes tegelikult sooviks panna kiiresti püsti oma tootmist, oma tarbimise katteks või vahendada kütteallikat või liituda kaugküttega, et või toetada siis selliste investeeringute tegemist ja kui seda teha tõesti nüüd järgmise näiteks 3 kvartali jooksul, siis ka järgmise talve mõttes juba mure leeveneb, et see on pikaajalist võitu pakkuv lahendus ja tööstus ise on näiteks välja pakkunud ka erimäristatud diislikütuse kasutamise lubamise ajutiselt, et selle asemel, et kasutada kallist gaasi, võiks ajutiselt kasutada odavamat alternatiivi, et kogu see pakett koos siis ka taastuvenergia tasude, võrgutasude, kas osalise või täieliku kaotamisega on valitsuse laual ja nüüd eelarve arutelud on väga aktiivses faasis, nii et 10 päeva, 2 nädala jooksul kõik eelarve kulusid puudutavad otsused tehaks ära, seal juures võimalik, et kui lepitakse kokku poliitiliselt ettevõtete toetamises, siis ka neid otsuseid on oodata selles ajaraamis, et nii nagu, ma ei tea, ongi õpetajate palgaotsust ei tehta eraldi, ma ei tea, homme samamoodi ka ettevõtete hüvitamise osas, aga seda, et kõik valitsuse liikmed saavad aru ettevõtete murest,
sisulisi lahendusi kaalutakse ja tõesti arutelu on olemas, seda ma saan kinnitada. Ja otsuseid siis tõesti sellise kahe nädala perspektiivis on oodata. Aitäh! Nii, aga head komisjoni liikmed, kuna minister Sikkut peab minema Euroopa Liidu asjade komisjoni lähiminutitel, siis mul on selline ettepanek, et 2-3 küsimust, mis on kiired konkreetsed ja mis on ministrile, võtaksime praegu ja pärast, kui on laiemaid küsimusi arutelu all, siis meile jääb asekantsler Timo Tatar veel liinile. Nii et Peeter Ernits, ole hea, sina oled esimene ja siis järjekorras mina teine. Jaa, küsimus selle 38 miljoniga, mis on Pakri Neemele. Sa andsid selle, ma ei tea, kas see on juba ülekantud, et praegusel hetkel, kas see valge laev üldse tuleb Pakri Neemel? Mina olen jälginud, et ta siia küll ei jõua sel talvel. Ja mis sellisel juhul selle nii-öelda kaiga, nii-öelda vaese mehe kaiga juhtub, mis riik ostab ära? Jaa, aitäh! Seda, et 38 miljoni osas selline, ma ei teagi siis, müügioptsioon rajajatel on antud, see on valitsusotsusega antud, ei ole kellelegi raha üle kantud ja seda, kas seda vaja läheb, see selgub ka paari aasta pärast. Et see ei ole kuidagi selle aasta või järgmise aasta eelarve kulu, pigem me räägime nagu tuleviku riskide maandamisest ka kai rajajate jaoks, et oleks võimalik sellises tempos nende kulude tegemisega praegu edasi minna. Laev, kas ta tuleb esimesel talvel Eestisse või Soome või kummale Soome lähe kaldale, seda otsust praegu ei ole tehtud. Kahtlemata, noh, ka Eesti soovib, et see laev tuleks esimesena siia, aga noh, proovime nädala lõpuks ka soomlastega kokkuleppele jõuda, et millistest kriteeriumitest lähtudes me selle otsuse teeme ja selleks talveks selle laeva saabumise küsimuse ära lahendame, et noh, kahtlemata seda otsust või seda selgust tegelikult oleks vaja ja mitte nii palju nüüd Eesti või Soome poliitikute jaoks, et kes saaks öelda, et vat, me tõime laeva omakaldale, vaid selleks, et hakkaks kaasi päriselt sinna, no, neid kaasilaevuga tulema, siis et millised on tariifid, et oleks võimalik neid juba broneerida seda laevatoomise võimalust, nii et seda infot on vaja turuosalistele, et nüüd ka poliitikud siin selguse maija saaksid ja tõesti ma loodan noh, nädala lõpuks soomlastega selle ühisele arusaamale jõuda. Aitäh! Aitäh! Minul on kaks lühikest küsimust. Esimene, mis puudutab seda, et sa ütlesid oma ettekandes, et 200 miljonit eurot on see, mis läheb suure tõenäosuse kodutarbijatele hüvitamiseks ja sa ütlesid ka seda, et võrreldes selle eelmise aasta meetmega, kus tõesti meede küll aitas inimesi, aga oli see kohmakas tõesti pidi minema ise sinna omavalitsusse taotlema ja võibolla paljud leidsid sellepärast ka selle taotlemata, siis seal oli tõesti see mõte, et seda sai teha ja ainult rahastati CO2 meetmetest, ehk CO2 ülelaekunud rahast. Nüüd kui palju sellest 200 miljonist on see CO2 raha ja kui palju on riigi siis nii-öelda kas siis lisaeelarvest või riigi valitsuse reservist tulev raha, et mis need proportsioonid on ja siis on siia otsa teine küsimus, mis on võibolla natuke pikem, et me rääkisime täna toasoojast, me rääkisime elektrist, me rääkisime kaasist, aga inimesed maal kütavad jätkuvalt ka ahju küttepuudega. Mis sõnum valitsusel neile on, et kas samasugune sõnum nagu ettevõtjatele, et vaatame, mõtleme, kui kütteperiood on läbi, siis tuleme appi või on mingisugune kiirem lahendus? Ja aitäh! Nüüd selle 200 miljoni osas seda selget jaotust veel ei ole. Aru saam sellest, et kõike ei saa nii öelda kliimameetmete jaoks mõeldud voodirahast teha, sest seal see sissetuleku piir on ees. Et vastavalt sellele, kuidas see abivajadus kujuneb, et noh, see puudujav osa tuleb katta, mida ei saa kvoodimeetmetest rahastada, see puudujav osa tuleb katta siis teistest allikatest, aga seda jaotust arvestades, et see 200 miljonit on ka hinnanguline, seal on nii kaasi maailmaturu hinna kui elektribörsi hinna osas eeldused sees, see summa võib kujuneda mõnevõra väiksemaks või mõnevõra suuremaks, ja, aga see proportsioon ka ei ole fikseeritud, et milline summa läheb näiteks valitsuse reservist. Valitsus on seda arutanud, aga see oli pigem nagu informatiivne punkt, me otsust selles osas ei teinud. Ja teine küsimus, küttepuud. Tõesti, inimesed küttepuude või pelletitega, võibolla keegi briketiga või sellistel viisidel kütavad. Nüüd seal on see
ma ei tea, lepingute ja arvete teema hoopis teistsugune. Et kui me räägime gaasi ja kaugküte elektri puhul seda, et inimestel on leping ja on teatud arv müüjaid, kelle kaudu on võimalik no näiteks keskkonnainvesteeringute keskusel ja no Eesti gaasil tead, oma vahel arveldada, et seda hüvitist juba kajastada inimese jaoks arvel, siis küttepuu puhul sellist lahendust ei ole, automaatselt lahendust ei ole. Ja mure tekib pigem sellest, et vaatamata sellele, et küttepuude hind on väga palju tõusnud, siis kui me võrdleme seda gaasi või elektrihinnaga, ei saa öelda, et küttepuude kasutajad kuidagi maksavad oluliselt rohkem kui gaasi või elektriga kütjad või kaugkütte teatud piirkondades olijad. Aga mure on selles, et küttepuud tellitakse näiteks kogu talveks korraga ära ja see kuine kulu on inimese jaoks väga suur, et kui ta varem tuli toime, ma ei tea, 300 euroga, siis nüüd peab maksma 600 ja kui sa pensioni eest seda tellid, sul lihtsalt kuu sissetulekud ei kata seda ühekordset kulu ära. Nüüd sellisel juhul, kui ei ole lepingut või regulaarseid arved, ei ole võimalik seda automaatset skeemi küttepuitu puhul rakendada, aga seda, et inimesel võib ühe kuu puhul olla keeruline toime tulla ja näiteks oleks vaja omavalitsuse sotsiaalosakonnast abi, et no seda ei saa kuidagi eitada ja inimesi pöördub sotsiaalosakondade poole ja seda nad peaksidki tegema, et kui ei ole võimalik ühes kuus talviste vajaduste jaoks seda arvet välja käia ja kätte jääb näiteks alla 200 euro, et siis omavalitsuste sotsiaalosakonnad on need, kes nende toimetuleku muredega jooksvalt tegelevad ja isegi juhul, kui see puudutab ainult mõnda kuud, ka sellisel juhul tegelevad, et automaatselt hüvitist lihtsalt rakendada 1. oktoobrist samalaadselt ei ole võimalik, eriti kuna paljud inimesed on talvised puud ära tellinud, noh, võibolla maikuus või juunikuus, noh, et neid kuivatada, siis kuuri laduda ja nüüd tagant järgi teha kindlaks, et kes kui palju küttepuude eest maksis, noh, ei ole võimalik. Aga oma valitsustele neid pöördumisi on juba tehtud ja tehti ka suvel. Aitäh. Mm-hmm. Aitäh. Kas on ministril viimane küsimus? Anneli, ole hea, sinu viimane küsimus ja siis saab ministri järgmisesse komisjoni. Põgusalt ja kiiresti oli juttu ka sellest, ma tahtsin täpsustada, kas ma sain õigesti aru, et näiteks osa ühingutel kuuluvad üürimajad ja need leibkonnad, kes seal elavad, et osa ühingutele siis automaatselt need hüvitised ei laiene, küll siis nende süürikorterides elajad saavad taotleda isiklikult kigi kaudu. Kuna need lahendused on nii erinevad, siis vabalt võib olla, et see energia müüja, ma ei tea, see suudab selle leibkondade arvu või võibolla see tarbimine jääb selle gaasi puhul selle mahupiiri sisse ära kirjeldada, kui see info on elektri- või gaasimüüja või kaugkütjal olemas, siis saab seda automaatselt rakendada. Ma ei saa öelda, et osa ühingud kõik automaatselt välja jäävad. Et kui see seal taga on ainult kodutarbijad, siis võimalik, aga kui tegemist on mingi kokkuleppega, mis on suusõnaline, mitte otseselt lepinguline, et sellisel juhul ei saa automaatselt hüvitist rakendada. Et sellised lahendusi on, et on üks mõõt ja näiteks rida elamu peale, siis jagatakse oma vahel see tarbitav kogus ära ja sellisel juhul ei saa automaatselt rakendada, kui tegemist on mingisuguse ametliku lahendusega. Et siis on võimalik ja isegi juhul, kui näiteks aiandusühistu, no, seal teatud ma ei tea, arveid vahendab, lepinguid sõlmib, et siis see aiandusühistu saab kikki poole pöörduda ja taotleda võibolla seda hüvitist. Et need lahendused on eri ilmelised ja kõik, kes kahtlevad, kui neil oma nimel lepingut ei ole ja kõik, kes kahtlevad, kes nad sinna standard raami mahuvad, et siis kahtlemata võiks üle küsida ja kas siis selle osaühingu või ettevõtte poolt, kellega neil leping on või siis keskkonnainvesteeringute keskuselt, et kas nad saavad automaatse hüvitise või mitte. Aga kui sa juba küsisid, siis mul sinuga seoses tuleb alati meelde. Ma unustin pika plaaniga rääkimata, et kuna tegelikult ju meie piirkonnas on see lugu, et meil on tootmisvõimsust puudu, siis seda, et noh, ja me näeme, et need tipuhinnad kujunevad ka siis, kui paar megavatti on turul vähem või turul puudu, siis järjest nii päikese tootmisvõimsuste turule toomine kui ka järgmise aasta jooksul nii päikese kui tuulepargid, et samamoodi annab leevendust, et ega enne mure ei leevene, kui meil on piisavalt tootmist ka Baltikumi piirkonnas. Aitäh! Nii, aitäh!
minister Riina Sikkutile ja läheme nüüd oma aruteluga edasi. Ma annaksin järgmisena sõna ettevõtlus- ja infotehnoloogia minister Kristjan Järvanile, kes siis saab tutvustada just nimelt seda elektrituru reformi mõtet, mida valitsus on ette valmistanud. Me teame, et parlamendis on see eelnõu menetlemisel. Esimene lugemine on läbitud ja teine lugemine peaks olema kõikide kavade kohaselt sellel nädalal. Milliseid muudatusi või mõtteid siin ka esimese teise lugemise arutelu vahel on olnud ja kuidas see elektrireform võiks kaasa aidata lisaks kodutarbijatele ka ettevõtjaid, et see on see suund, mida võiks siis täna tutvustada, nii et palun. Ja, aitäh selle eest. Ma isegi ei alusta selle probleemi kirjeldusega, sest see probleem on kõigile arusaadav prognoos, et sellel talvel tulevad elektrihinnad 2-3 korda kallimad, kui eelmisel talvel paneb tegutsema. Ja koalitsioon on kokku leppinud selles, et tuleb universaalteenus. Sisu on siis see, et kõigile kodutarbijatele võimaldatakse osta elektrit oma hinnaga plus mõistlik kasum. Ja selle tootjaks on siis Eesti Energia ja täpsemalt Enefit Power. Selle hind siis sõltub kolme kõige efektiivsema põlevkiviploki oma hinnast ning teistest sisenditest kaasa arvatud suures mahus ka CO2 koot. Ja elektrimüüjatest on ainsana Eesti Energial kohustus universaalteenust pakkuda, kuid kõigil teistel, siin 67-68 elektrimüüjal on samuti võimalus saada siis Eesti Energialt elektritootjana seda sama hinda, et kodutarbijale edasi müüa ja siis ise universaalteenust pakkuda. Ma arvan, et see kõige põletavam küsimus siin kohal ongi, et mis see lõpuks hind siis tuleb. Ja siin on konkurentsiamet vaadanud esialgseid andmeid ja öelnud, et suure tõenäosusega see tuleb ikkagi odavam kui hind börsil ja hind nende fikseeritud paketide osas, mida pakutakse börsil. See info pärineb mitu nädalat tagasi juba, mis tähendab, et toona oli veel börsi hind siin 200 eurot ja megavattund ja fikseeritud paketid 220 eurot megavattund. Et kuna sisend hinnad ei ole muutunud, siis ka neist peaksid olema universaalteenuse hind kindlasti madalam. Lõpliku tõe ikkagi ütleb konkurentsiamet ja siin poliitiliselt mina ei hakka seda mõjutama. Esialgse linnangul siis 23. september peaks olema tähtaeg, kus konkurentsiamet saab selle hinna välja öelda. Olulised mõtted veel sellega seoses on see, et me oleme kaasanud kõiki turu osalisi selleks, et leida kõige parem lahendus ja loomulikult sellest probleemist saavad ka nemad aru ja kõige suurem murekoht oligi see tehniline lahendus. Just selles osas, et kui nüüd oktoober tuleb ja neil tuleb tohutu tulv kirjas, et mis ma nüüd tegema pean klientidelt, et siis nende mure oli see, et nende kliendi teenunduse koormat vähendada. Ja see on üks põhjus, miks me oleme ka üldteenuse. Ehk see olukord, kus sul ei ole mitte mingit elektripaketti, me oleme selle hinna võrdsustanud kodutarbijate jaoks universaalteenuse hinnaga. Ehk kui oktoobri tuleb ja sa näed, et sul on oluliselt odavam saada universaalteenuse hinnast, siis kõige lihtsam lahendus on see, et sa lõpetad oma senise elektrilepingu ära ja saad automaatselt universaalteenuse hinda. Oluline punkt siin juures on ka see, et me oleme otsustanud, et need leppetrahvid, mida siin pärast kevadet sai fikseeritud paketidesse sisse panema hakata, seadus hakkas seda lubama ja suvel paar elektrimüüjat seda ka rakendas, eeskätt Eesti Energia ise, siis kui lähed universaalteenusele üle, siis seda leppetrahvi sult sisse ei nõuta. Esialgses versioonis oli regulatsioon, et see on ühe korra saad universaalteenusel üle minna ja siis seda leppetrahvi ei nõuta sinult. Muudatusettepanek on siis olnud see, mida ka majanduskomisjon heaks kiitis, et see on ajaline piirang, ehk üks aasta. Ehk 1. oktober 2023 lõpeb siis õigus minna leppetrahvita üle. Ja jällegi põhjendus tuleb turuosalistelt endatelt, et väga keeruline on arvet pidada, et kas mõni
teine elektrimüüjaga on juba sellel kliendil siis elektrileping, universaalteenuse leping varasemalt sõlmitud või mitte. Et lihtsalt selle protsessi lihtsustamiseks läksime ajalise piirangu peale üle. Ka kõik need teised meetmed on pigem nagu tehnilised täpsustused, et siin ajalised piirangud menetlustel ja ka seda, et seda üldteenuse klienti kodutarbijat üldteenusel siis võrdsustada universaal teenuse kliendi õigustega. Ja küsimus oli siis selles ka, et kas mida me siis ettevõtete osas teeme. Et hetkel ma saan öelda ainult Isamaa erakonna nimel, et meie toetame seda, et universaal teenust laiendada ka ettevõtetele. Põhjus on väga lihtne, et see tegelikult see raamistik, et jätkusuutlikult pakkuda mõistliku hinnaga elektrit on väga tugev. Ja tegelikult, kui me vaatame neid tootmisvõimsusi, mis Enefit Poweril on, et tegelikult me suudaks ära katta tarbimisvajaduse. Siin on küsimusi siis Euroopa Liidu õiguse osas, aga siin on koheselt näha, et mikroettevõtetele, väikeettevõtetele saaks seda universaalteenust väga kiirelt laiendada. Ja nii nagu majandus- ja taristuminister mainis, siis tänasel päeval ka suurtele laiendamine, et see selle riigiabi loa saamine tegelikult Euroopas täna läheb kiiresti, sest ka Euroopa tasandil ilmselgelt kõik saavad sellest probleemist aru ja tegelikult siin nagu põhjendus on väga aus, et see turutõrge, mis elektriturgudel hetkel on, et see on väga adekvaatne põhjus, miks riigil on mõistlik majanduse sekkuda. Aga tõepoolest, Isamaa erakond on vaid üks osapool koalitsioonist, et nii nagu siis kaasminister rääkis, et kahtlemata me tegutseme sellega, et valitsuses leida konsensus nende meetmete osas, millised me kasutame täpselt ja mis määral. Aga hea meelega pigem keskenduks teie küsimustele ja vastaks neile hea meelega. Nii, aitäh. Läheme aruteluga edasi ja siis tuleme küsimuste juurde. Kõigepealt ma annaksin nüüd sõna konkurentsiameti peadirektorile Evelin Pärn-Leele, kes siis saab omalt poolt korra kommenteerida seda, mis puudutab neid kas siis kitsaskohti või lahendusi vajavaid teemasi, mis puudutab elektrituru reformi. Võiksite kommenteerida omalt poolt seda, et kas te näete siin mingisugus kitsaskohta teie vaates, mis puudutab seda laiendamist ettevõtetele ja ma ei tea, kui palju või kas te suudate ka täna avada nagu seda tausta, mis puudutab seda võimaliku hinda, et kas siin teil on mingisuguse prognoose või mitte ja kui te seda teha ei saa, siis ilmselgelt võite ka oma ettekandes seda mainida ja me mõistame seda, nii et palun sõna teil. Aitäh teile. Ma alustan siis tagant poolt, et hind selgub siis, kui kogu alusinfo on läbi analüüsitud. Et hinna osas ma nüüd küll midagi öelda ei oska, aga ei saa. Mis puudutab nüüd seda küsimuse esimest poolt, et kuidas me näeme, et kas siin on mingi kitsaskohti. Ma saan aru, et küsimus on üles ehitatud just nimelt ettevõtjate poole pealt, et kuidas ettevõtjatele suunata või ettevõtjad toetada. Et, no ma ei tea, konkurentsiameti võibolla, ütleme, valdkonda see väga ei puuduta, aga kui ma mõtlen nüüd lihtsalt puhtalt riigiabi seisukohast, siis nii nagu minister Järvan ka selgitas väikeettevõtete toetamine, kas või väikese või vähese tähtsusega riigiabi vaatenurgast. Ma arvan, et rahandusministeerium oskab seda palju paremini isegi kommenteerida. Ma ei näe nagu probleemi, miks ei võiks seda kaaluda poliitiliselt või isegi ka majandusekonoomiliselt. Aga mis puudutab suurettevõtjaid, siis siin ma ei kujuta küll ette, et seda saaks teha ilma, et Euroopa Komisjon annaks mingi eelneva loa. Aga nagu me ennem kuulsime minister Sikkuti ettekandest, Euroopa Komisjon on siin teinud ja tegelikult sarnaseid otsuseid on tehtud ja ka teiste liikmesriikide osas ja on tehtud kiiresti neid otsuseid. Et küsimus on puhtalt selles, et missugust abiskeemi soovitakse rakendada ja tuleb küsida Euroopa Komisjonilt selleks luba. Muud ei olegi. Aitäh. Nii, aitäh. Lähme edasi. Järgmisena ma annaksin sõna siis rahandusministeeriumi esindajale, kes siis võiks omalt poolt kommenteerida lühidalt numbrite keelt, et kõigepealt see maht, millele viitas siin minister Sikkut, et väitel, et
see toetusmeetmete maht peaks olema suurusjärgus 200 miljonit. Võib-olla teie oskate sellele küsimusele täpselt vastata, et mis see prognoos on, et kui palju sellest kaetakse valitsuse reservist ja kui palju CO2 meetmest. Ja teine pool on siis see, mis puudutab elektrituru reformi, et ka selle võib-olla maksumus ja kuidas on arvustatud siis selle poole kulude katmisega ja kas te näete siin ka mingisuguseid probleeme. Nii et kumb rahandusministeeriumi esindaja saab siis seda teemat kommenteerida. Tere, Mari Lahtmets, olen fiskaalpoliitika osakonnast. Universaalteenusega seotud kulude teemal loodan, et kommenteerib pigem hea kolleeg Timo Tatar majandus- ja kommunikatsiooniministeeriumist, et see ei ole meie pädevuses, mis puudutab kolme valitsuse tegevusprogrammis kokku lepitud kodutarbijate toetusmeedet. Elektritarbimise hüvitamine kodutarbijatele 50 eurot megavattunni eest, energiapuhta hinna megavattunni eest. Siis gaasitarbimise hüvitamine 80% puhta energiahinna taset ületava 80 eurot megavattund taset ületavast osast 80% hüvitamine kuni 2,6 megavattunni eest kuus ning kaugküttes sama lävendi 80 eurot megavattund ületava energiahinna osa 80% hüvitamine kogu tarbimismahult. Siis nende meetmete kuluprognoosid on meil viimati uuendatud koostöös majandus- ja kommunikatsiooniministeeriumi kolleegidega 2. septembril. Ja selle seisuga tõepoolest nende kolme meetme kogukuluprognoos arvestatava määramatusastmega on 6 kuu peale oktoobrist märtsini. Suurusjärgus umbes 201 miljonit, aga suure määramatusastme kommentaariks 4 olulist reservatsiooni. Osast neist minister Sikkut juba rääkis, et mõistagi sõltub tegelikulu energiahindade tasemest, aga ka ilmastikust ehk tegelikest tarbimismahtudest ja samuti mõjutavad seda oluliselt kõik meetmed, mida tarbijad on võtnud ja veel võtavad meie kõik ka kodutarbijatena energiasäästuks, mida väiksem on tarbimiskoguseks ole, seda parem meile kõigile. Ja fossiilenergia kasutuse asendamiseks kas teiste allikatega või muul moel. Et selles mõttes selle prognoosi määramatusaste on vähemalt plus-miinus 20% ja see pärast, mis iganes prognoos praegu on esialgne. Ja küsimus puudutus ka seda, kuidas nende meetmete kulu kavatsetakse katta erinevatest allikatest. Nagu ministrid ka ütlesid, siis valitsuskabineti nõupidamisel on seda teemat käsitletud. On tutvustatud erinevaid stsenaariume, mis erinevaid kombinatsioone samadest katteallikatest, nii nimetatud CO2 ühikute või Euroopa Liidu kasvuhoonegaaside heitkogustega kauplemise süsteemi tulu sihtotstarbeline osa, vabariigi ja valitsuse reserv, osavahendeid seal on nii öelda ootel või jääk 2021-2022 aasta talvistest energiahinna toetusmeetmetest, kuna taatlemispõhise toetusmeetme kulu osutus väiksemaks, sest automaatsete meetmetega osa energiaarvetest juba kaeti enne, kui keegi vähem kindlustatud peredest toetust taatlema jõudis. Nii et valitsuse reservist osa raha on eelmisest talvest juba jagin ootel ja valitsuse otsusega siis ülejäänud osas järgmise talve energiahinna meetmetest saab kasutada katmiseks ka valitsuse reservi. Ja muid riigieelarve tulusid, aga konkreetsem lahendus sõltub mõistega nii valitsuse otsusest kui tegelike kulude mahust. Aitäh! Aitäh! Nii, ma korra küsin, kas rahandusministeeriumi teine esindaja soovib midagi täpsustada lisaks Mari öeldule? Ei, riigieelarve osas ei soovi. Aitäh! Aitäh! Nii, aga minister soovis siin midagi täpsustada. Jah, haaran sarvist enne kui Timo jõu vastata nii-öelda õige vastusega, aga et küsimus oli siis selles, et kui palju see eelarvet siis mõjutab ja mis see kulukus on universaalteenusel ja sellepärast üks põhjus, miks see universaalteenus nii hea on, ongi see, et tegelikult me opereerime kasumiga. Ehk siis see on jätkusuutlik, küll on siis küsimus selles, et saamata jäänud kasum ja sisuliselt me olemegi Eesti Energia kasumit siis vähendamas ja jaotamas seda kodutarbetele. Mis lõpuks see kasum oleks ju võimalike dividendide välja võtta ja riigieelarvesse suunata. Ja mis see lõplik tuleb, on hetkel keeruline öelda. Me esialgu prognoosime, et see tarbimismaht tuleb ligikaudu 1 teravatt tund, mis
kui ja teine komponent, mis on hästi oluline, on see, et kui palju siis see börsi või see börsil pakutavad universaalte fikseeritud pakettide hind erineb siis universaalteenusest. Et kui me võtame ligikaudseks hinnavaheks 50 eurot, mis tänaseks on kindlasti kasvanud, siis 50 euro puhul oleks olnud 50 miljonit. Nii, aitäh nende numbrite eest. Läheme nüüd edasi. Ma annaksin nüüd lühikesteks mõttevahetusteks sõna järgmiselt, et kõigepealt Eesti Energia juhatuse liige Agnes Roos, palun, sõna teil, mõtted, mis puudutavad elektrituru reformi ja seda universaalteenuse rakendamist. Aitäh. Et kindlasti abimeetmed on vajalikud ja on väga head ja nii nagu juba minister Järvan ütles, et see mõju kindlasti on Eesti Energia majandustulemustele ja kasumi vähenemisele, kui mitte nagu kahjumi tekitamisele, et siin tuleb kindlasti ka seda nagu arvestada. Mis puudutab seda, et kui palju tegelikult universaalteenusele üle läheb, siis seda me kõik siin ümber laua või siin ruumis ennustame, et tegelikult ei tea seda mitte keegi. Ja võibolla, kui ma toon siin nüüd see, mis puudutab kodutarbijat, siis ma olen väga poolt. See, mis puudutab tegelikult nagu äriettevõtteid, siis mulle tundub, et me tekitame siin nagu konkurentsi küsimuse just nimelt sellega, et kas äriettevõtted peaksid oma kulusid prognoosima ja tegema ka lepinguid, et kas siis tegelikult, ja ma saan aru, et elektrihind on väga kõrgele läinud, nii nagu gaasihindki, kas me peaksime siis ka ettevõtetele gaasi hinda samamoodi tegelikult universaal gaasi hinda, mitte ainult elektri hinda mõtlema, sest just ettevõtted kasutavad ka päris palju gaasi. Ja et me ei tekitaks siin sellist kogemust, et on ettevõtjad, kes on teinud endale lepingud, eellepingud, hinnad fikseerinud ja tegelikult sellega tekitanud endale mõnes mõttes nagu vastutus, võtnud vastutust ja tekitanud endale mõnes mõttes konkurentsieelise. Et kui me nüüd tegelikult siin läheme teist teed, et hea küll, et te ei olnud vastutustundlikud, aga me anname teile ikkagi nagu selle andeks ja haitame sellega, siis selge poliitiline otsus. Kindlasti tuleb vaadata seal ka seda, et kui palju on Eesti Energia tootmisvõimekus, et me ei saa ka universaalteenust pakkuda rohkem, kui seda tegelikult on võimalik elektrit toota. Aga ma arvan, et need on põhilised punktid. Aitäh! Nii, aitäh. Minister soovib jälle korra kommenteerida lühidalt. Ja hästi lühidalt, palun. Hästi lühidalt. Väga suurt muret tekitas praegu see sõnavõtt, sellepärast, et meie oleme seaduses ette näinud siiski selle, et Eesti Energia müüb kasumiga kodutarbele elektrit. Ja kui te räägite, et see nüüd võib tekitada olukorra, kus juhatus viib Eesti Energia sinna, et hakkate kahjumit saama, et siis kuidas see võimalik on? Aitäh. Aitäh, ma ka kommenteeriksin, see on tegelikult seadusesse sisse kirjutatud ja ma tõesti loodan, et täpselt see hind kujuneb niimoodi, kus me võtame arvesse tegelikud kulud plus mõistliku kasumimarginaali, aga seadusse on kirjutatud ka, et konkurentsiamet võib kehtestada hinna, mis ei arvesta neid asju. Et vähemalt nii loen mina seadusest välja. Võibolla olen valesti seadust lugenud, sel juhul vabandust. Nii, aga tuleme nende arutelude juurde tagasi. Ma annaksin veel nüüd mõttevahetuseks sõna. Kõigepealt alustuseks Aleksela nõukogu esimees Marti Hääl. Ja teie käest me sooviksime just nimelt teada saada nendel teemadel, millest siin minister Sikkutki rääkis ja millest ka härra Ernits siin viitas, et kui kaugel me oleme selles osas, mis puudutab LNG-terminali valmimist ja seda poolt, et kas meil kindlus eesootava talve ees selle varustusosas on olemas, nii et palun sõna teil. Aitäh ja tere minu poolt ka kõigile. See osa, mille eest eraettevõtted vastutavad LNG vastuvõtuvõimekuses, see osa on graafikus Pakrineeme siis põhiplatformi oleme Eleringile 1. septembriks üle andnud,
gaasi seadmete paigaldamiseks, siis haalamispaalide vaiamistööd lõppevad sellel nädalal ja jätkub siis ainult nii-öelda ilmariskist mitte sõltuvad raudbetooni tööd. Ehk me oleme veendunud, et meie oktoobrikuus, no ütleme siis nii, hiljemalt oktoobri lõpuks saame oma osaga valmis, nii nagu kevadel jutuks oli ja nagu me lubasime. Excelering kommenteerib oma toru osa ise ja noh, ka laev ei ole meie vastutusalas, nii et seda ma ka ei ole suuteline kommenteerima. Nii, aitäh. Järgnevalt ma annakski siis sõna Eleringi juhatuse liikmele Kalle Kilgile, kes siis saab omalt poolt seda poolt kommenteerida, mis puudutab Eleringi vastutuspoolt, kaugel me nende teemadega oleme ja võib-olla ka siis lühidalt kommenteerite neid, ma ei tea, kas siis kitsaskohti või neid probleemkohti, mida siin on kevad hakul nähtud, et kuidas need on lahenduse saanud ja milline see kindlustunne meil tänaseks 12. septembriks selles osas on. Palun. Ja tervist kõigile. Selle esimese küsimuse poole juurde, et kuidas on seis siis gaasipõhitusega. Rõõmul tõdeda, et platsi peal toimuvad tööd täpselt nii, nagu nad olid ette nähtud, et siiamaani on meil ka ilmaga vedanud, et merikust on teatavasti ehitustegevus, nii on ka riskantne tegevus, et seal ei ole meile taakistusi tekkinud, et oleme ilusesti ka graafikus. Täna see teadmise järgi peaks olema siis see gaasitoru ots ka novembri lõpuks valmis. Ja ausalt öelda, ega see siin on kuidagi kõrvalt võib-olla jäänudki vale mulje, et käib niisugune nagu mõtete vahetus ja et on probleeme palju, aga tegelikult platsi pealt vaadates, et probleeme pole. Raud ja betoon saavad sinna paika. Ja nüüd omaette küsimus on nüüd terminaaliga, et sellest tegelikult ka kasu tekiks, et baasikaupead saaksid sinna info, et nii nagu proominister tegelikult varem ütles, et selles osas on tegelikult turu osalistele vaja selgust, aga me võime vähemalt kinnitada, et see infrapool on seal olemas täpselt nii nagu peab. Nii, aitäh. Nii. Eesti Energia poolt tahtis veel Agnes Roos midagi kommenteerida, kas konkreetselt sellel teemal? Ei, tegelikult lihtsalt ma unustasin väga oluliselt info ütlemata, et universaalteenuse osutamiseks elektritootmishinna eeltaotluse me konkurentsiametile andsime sisse eelmise nädala kolmapäeval ehk 7. septembril, et see ilmselt on ka oluline ringi öelda. Ehk et aktiivne suhtlus käib konkurentsiametiga. Selge, aitäh. Nii ja nüüd ma annaksin veel sõna Eesti gaasijuhatuse esimehele Margus Kaasikule, kes siis saab omalt poolt kommenteerida, et kuidas teie olete teinud ettevalmistusi eelolevaks talviseks perioodiks ja millisena teie seda hetkeolukorda enda turu pealt näete just. Palun. Jaa, tere. Ma kommenteerin siis põhiliselt gaasi otsa, et gaasi varustuskindluse koha pealt ütleks, et seis ei ole paha, me oleme seda sama sõnumit juba mõned nädalad annud, et meie tänasel hetkel näeme seda, et see vähenenud gaasi tarbimine ühelt poolt ja teiselt poolt üsna head tarned siit Leedu poolt, siit Lätti ja Eestisse ikkagi on aidanud seda turgu kõvasti tasakaalustada, et meie enda varud on olnud siin augusti lõpu seisuga suhtes suured. Me küll augustis ja septembris osa sellest varust kasutame ära. Aga noh, ka oktoobrist alates tulevad meil siis 200 suurt laeva Equinori gaasiga, mille peale siis meie neljanda kvartali ja osaliselt ka uue aasta alguse varustust, gaasivarustust baseerub. Ja noh, uuel aastal me küll tänasel hetkel eeldame seda, et üks nendest terminalidest siin, noh, kas siis Paldiskis või Inkos ikkagi saab valmis ja hakkab tööle. Lätlaste gaasivaru on ka suhteliselt suur. Läti gaasimahutisse on praegu pandud 12 teravatt tundi gaasi.
mis on, noh, ütleme, et mahuti on pool täis või pool tühi, kuidas keegi tahab öelda, aga noh, samas arvestades seda meie turumahtu ja jooksvaid tarneid, siis see 12 teravat tundi ei ole üldse väike maht, eriti arvestades, kui kallis on täna gaas ja kui keeruline on seda gaasi sinna suurtes mahtudes varuda. Ja noh, me ise ka ettevõttena kahtlemata jälgime väga pingsalt seda, et siin Paldiskis või Inkos tekiks nüüd siis see terminal, millesse ka me saaksime seda oma võimsust nii-öelda hankida või oma osa hankida, et me saaksime sealt LNG-d läbi tuua. Ja seni, kuni meil seda võimalust veel ei ole, hetkel ka veel täpselt ei tea, millal tuleb, siis me ka püüame saada Klaipedas LNG võimsust järgmiseks aastaks, et autosed oleme esitanud. Kui saame kätte, siis on suurepärane. Kui ei saa, siis on natukene vähem suurepärane kahtlemata. Aga üks asi, mis on veel kindlasti positiivne uudis on see, et see, mida meie siit gaasiturult näeme on ja tunnetame, on see, et seda auru sellest gaasi hinnast ikkagi hakkab välja minema. Vähemalt see meile niimoodi tundub, et vaadates siin, mis juhtus juulis ja augustis, kus see gaasi hind enam vähem iga jumala päev tegi uue rekordi ja augusti lõpus oli siin juba 350 eurot megavattunni eest, mis ütleme, et on ülemõistuse kõrge hind, siis sealt alates on see hind tulnud üsna kiiresti allapoole ja isegi see Nord Streami tarnete peatamine ei suutnud mingit olulist võnget siia turgu tekitada ülespoole, vaid vastupidi, seal eelmisel nädalal kokkuvõttes see hind langes. Nii et see on üks nagu areng, mis meid on väga rõõmustanud ja ma loodan, et see niimoodi ka jätkub, et teeb kindlasti oluliselt lihtsamaks meie klientide ja ka meie enda elu, et ega võite ettekujutada, kui me nagu kahe kuu jooksul järjest kiiresti tooma ettemakstud gaasiga sisse kaks laeva, millest siin augusti tipu innajärgi oleks nagu 350 miljonit eurot tükk, et see on päris keeruline asi ära finansseerida, kindlasti ei ole ta lihtne, aga praegune gaasi hinna trend on hea ja ma loodan, et see jätkub. Et kindlasti ei ole välistatud, et sellesse gaasi hinda tekib veel erinevaid hüppeid, sest nii kaua kui seda käib, ei tea me, mis elu meile toob, aga hetkel jah, on trend positiivne, et see meid konkreetselt rõõmustab. Nii, aitäh! Nüüd oleme kõigile külalistele ja kutsututele saanud sõna anda ja nüüd läheksime edasi küsimuste ja arutelu mõtetega. Alustuseks komisjoni liikmed, kellel on küsimusi. Palun, Peeter, ole hea, sina oled esimene. Ja aitäh! Selle viimase trend langeb, aga milline see pilt võiks olla näiteks novembris, detsembris? Ja milline selle LNG gaasi hind võiks olla? See on selle gaasiga seotud. Aga jah. Siin oli küsimus prognooside kohta talvisel perioodil. Ma saan aru, see oli mulle suunatud küsimus, aga kindlasti keegi teine soovib võib ka muidugi sinna vastata, et praegusel hetkel see trend on langev, hetkel need gaasituru indeksid näitavad 200 euro ümber seda hinda novembriks ja detsembriks, aga ma tean, see kukkumine on olnud väga kiire, nii et kui me sinna jõuame, võib-olla need hinnad on hoopis 150 juures juba, kes teab. Aga täna jah, see prognoos on 200 juures ja see tähendab ka seda, et see gaas, mida me ostame norrakatelt, maksab jämedalt 200 eurot megavattund, kui see prognoos jääb sinna. Erinevalt sellest arusaamisest, mis jääb kuidagi liikvele läks suvest alates, siis need tarned Equinorilt ei tule fikseeritud hinnaga, et nad tulevad ikkagi TTF-iga seotud. Nii, aitäh. Marti soovib ka omalt poolt seda kommenteerida. Palun. Nii, olen ma nüüd kuulda. Jaa, palun. Jaa, tahtsin sinna selgituseks. Margusega nõus, mis ta ütles, aga et kõige olulisem ongi nende nii-öelda uute tarneahelate nagu
noh, nii-öelda reaalne paikasaamine ja käikumine, sest siis kaob selline põhjendamatu emotsioon ja paanika seal turult ära. Ja selle tõttu noh, et prognoos langustrendi jätkumises, noh, mina pigem kaldun sinna samma. Ja mis puudutab ära Ernitsa küsimust LNG kaasi hinnas, siis ega täna seda hinda, TTF-i ehk siis Euroopa kaasi hinda, täna tegelikult noh, juba võiks öelda, et kujundab LNG kaas. Ehk teiste sõnadega, loomulikult Euroopa turg on nii väike, et ta ei kujunda mitte LNG maailmaturu hinda, vaid ta kujundab maagaasi, torugaasi hinda, aga sellest väga-väga oluline osa juba täna on LNG põhine ja selle tõttu nii-öelda seda probleemi, et gaasi hind jääb turul kõrgeks LNG tõttu, no seda, selle probleemi lähedalgi me veel ei ole. Et maailmas on LNG-d ikkagi võimalik osta palju soodsama hinnaga, kui täna Euroopas gaasi müüakse. Probleem on selle turu, noh, nii-öelda korralduses, kus LNG pikkasid lepinguid nii-öelda Euroopa või Eesti ja meie regiooni nii-öelda lühiksele turule on väga keeruline tuua, sest sa peaksid võtma vähemalt 10-aastase kohustuse, aga mitte ei saa rääkida sellest talvest. Et siin on hoopis teised struktuursed põhjused, miks see hind on kõrgem kui võib-olla parimad LNG hinnad maailmas. Aitäh! Nii! Minul on küsimus minister Järvanile ja see on tegelikult seotud selle sama universaalteenusega, et te küll siin tekis teil, ma saan aru, Eesti Energiaga selline aruteluformaat, et kas see on kasumlik või kahjumlik ja milline ta tegelikult peaks olema. Minu küsimus on nagu pigem laiem selles osas, et üks versioon, mida siis valitsus on täna rakendamas, on universaalteenus. Samal ajal me teame seda, et elektri arve nii-öelda tervikuna summas tuleb kokku väga palju erinevatest komponentidest, seal hulgas võrgutasud, käibemaks, taastuvenergia, CO2 meede ja elektri tervikuna kui tootmisühik. Et minu küsimus on siit see, et miks valitsus ei ole kaalunud ikkagi seda, et arvestas, et seda CO2 raha on laekunud riigi eelarvesse prognoositust minu andmetelt vähemalt 2 korda rohkem. Ja tegelikult me teame, et ka eelmisest aastast on see CO2 rahalist jääki olulisel määral üle, et miks te ei ole kaalunud seda varianti, et tõesti maksta siis kas ise riigipoolse CO2 osa nii-öelda tavatarbjatele ja ettevõtjatele kinni, mis siis võiks vähendada seda elektriarvet seal kuskil 10-15% või siis teistpidi kuidagi fikseerida see mingisuguse piir hinna peal, mida siin ka Euroopa Liidu tasemel on arutatud, et ma küll hetkel peast ei oska öelda, mis see CO2 hind täna on, aga kuskil 1,5 kuu tagasi ta oli kuskil seal 90 pluss euro juures, et miks mitte, ma ei tea, fikseerida ta hinnal 30 eurot, kus ta oli seal 2-3 aastat tagasi ja kus siis tegelikult ka juba ettevõtjad ütlesid, et see on päris kõrge hind. Aga täna me näeme, et tavatarbija maksab selle tegelikult kinni selle 3-kordse hinnavahe, et kas ja milliseid meetmeid te veel nagu arutasite, kuidas tulla just nimelt sellele tavatarbijale, aga miks mitte ettevõtja rappi, sest see CO2 komponent puudutab kõiki? Ja aitäh selle küsimuse eest, et kiire vastus, riike vastus on see, et loomulikult me arutasime neid meetmeid. Kõik need meetmed, mis siin eelpool kõnenud, et loomulikult me arutasime nii koalitsioonilepingu osas CO2 koodi teemad, kui ka tänasel päeval, nii nagu te välja teite, et ettevõtete osas on ka kõik need meetmed on uuesti laual. Me hinnastame neid, me vaatame, mis on nende mõju, et kahtlemata me arutame neid. Ja ka Euroopa Liidu tasandil Eesti seisukoht oli ikkagi see, et me toetame CO2 hinna alandamist, olgu see siis hinnalae meetme läbi või alternatiivsed ühikute reservi vähendamise, tähendab turult ära korjamise meetme lõpetamine. Aitäh! Aitäh! Nii, Peeter, ole hea! Ma ütlen, et ei kuule midagi, et kas mikker on väljas või midagi. Vabandust, jah, Peeter paneb uuesti mikrofoni sisse ja siis palun. Eesti Energia on, ma arvan, kõige paremini. Milline see mõistlik hind on praegu seal?
Eesti Energia nendes blokkides, millele tuleb see keevitada, see mõistlik kasvum 8-9 juurde. Aitäh. Nii, küsimus oli Eesti Energiale. Aitäh küsimuse eest, et me oleme kõik vajaliku informatsiooni, nagu ma ütlesin, eeltaotlusena andnud konkurentsiametile ja sealt konkurentsiamet on see institutsioon, kes siis tegelikult need asjad üle vaatab ja vaatab, et milline on see mõistlik kasum siis. Et ma jätaks selle täpselt samamoodi nagu konkurentsiamet vastamata jättis, et see ei ole praegusel momentil teema. Nii, ma küsisin hinda, mitte kasumit. Oma hinda, mille toodate, seda teete küll, pead ütlema meil. Aitäh. Oma hind sõltub väga palju, nagu me siin just rääkisime, et CO2 hind on sellest hinnast moodustab peaaegu poole. Et aga siis on kõik lisategurid, et mis siia juurde lähevad. Kas tuleb mulle alt? Nii, teeme üks haaval. Nii, ma vaatan, et Mari Lahtmed soovib seda teemat kommenteerida. Palun. Jah, aitäh. Tuleksin korraks tagasi komisjoni esimehe küsimuse selle osa juurde, mis puudutab elektritootjatele tootmissinna kompenseerimisel võimalust, teoreetilist võimalust CO2 lubatud heitkoguse ühikute hinda kompenseerida. Praeguse seisuga ei ole Euroopa Liidus sedalaadi hüvitis lubatud. Energeetikaministrite reedesel kohtumisel olid erinevad võimalused CO2 kauplemissüsteemi muudatusteks laual, nagu ka minister Järvan ütles ja minister Sikkut. Meie nii jõudnud tagasiside kohaselt ei ole praeguseks tulnud kokkulepet, mis võimaldaks CO2 hinda kompenseerida. Ehk kuni seda võimalus õiguslikult ei ole, seni võib valitsuskoalitsioon otse loomulikult arutada, kas ja millistest katteallikatest seda teha saaks, aga siiski õiguslik lubatavus on esimene eeldus, et seda teha. Energeetikaministrite arutelul, mida on kommenteerinud ka viimastel päevadel Euroopa Komisjoni energeetika volinik, jäi palju variante laual arutelule, kui sealt peaks selguma, milliseid võimalusi on CO2 hinna kompenseerimiseks kodutarbijatele või muul moel, siis otse loomulikult arutatakse neid võimalusi ka Eestis. Aitäh! Aitäh! Minu küsimus vist on suunatud pigem konkurentsiametile. Ma saan aru, et Eesti Energia on seoses selle universaalteenusega 7. septembril esitanud teile kõik dokumentid ja paperid ära. Et millal on see tähtaeg, millal teie siis annate sellise lõpliku vastuse? Ma saan aru, et siin üks pool sõltub muidugi sellest, et me seadusandjatena üldse sellise universaalteenuse võimaldaksime luua, aga teine pool on ka see, et parlament kõikide eelduste kohaselt võiks selle menetlemise lõpetada järgmisel nädalal vist. Et kas siis peale selle menetluse vastuvõtmist on selles mõttes kogu see tehniline töö tehtud, et näiteks see hind, mida siin Eesti Energia sisse annab või andis taotusena, et kas siis sellisel juhul on teie poolt kogu see töö tehtud, et mis ajagraafik on? Ajagraafik, tegelikult selle taotluse või ütleme ettepaneku Eesti Energiale andmed esitada, me esitasime, tegime juba siin mitu nädalat tagasi ja ma kinnitan tõesti proua Roosi siis väidet, et selle eeltaotluse Eesti Energia meile tõepoolest ka esitas. Meil on päris palju andmeid olemas, aga me omalt poolt reedel saatsime veel täiendava järele pärimise täiendavate andmete saamiseks, et üks need sõltub kõik sellest, kui ruttume need andmed, mis on vajalik me selle hinna kooskõlastamiseks läbi analüüsida saame. Et meie omalt poolt teeme küll kõik selleks, et see otsus tuleks või et me saaksime selle kooskõlastuse otsuse haldusakti anda enne 1. oktoobrit, aga siin peab tõepoolest nii ka mõistma, et ega töö käib
et ma saan ainult kinnitada seda, et me teeme omatud kõik selleks, et see hind saaks kooskõlastatud. Ja koostöö on praegu olnud ikkagi hea ju Eesti Energiaga, nii et ma loodan selle hea koostöö jätkumisele. Aitäh. Kuna ma hetkel rohkem käsi ei näe, siis minut siit samasmoodi täpsustav küsimus ja see nüüd läheb nii ministrile kui ka siis tegelikult ma paluksin, et samamoodi konkurentsiamet seda uuesti kommenteeriks, et kui nüüd seda sama universaalteenust laiendada ettevõtjatele, siis noh, nii nagu me täna näeme, et see ajagraafik on suhteliselt tihe ja tegelikult selle universaalteenuse hinna saavad tarbijad teada ja noh, me loodame hiljemalt 1. oktoobriks. Mis tähendab muidugi seda, et inimesed peavad hakkama oma lepinguid ümber vaatama, kõik see bürokraatia sinna otsa, Eesti Energia peab hakkama suures mahus tööd tegema, et see kindlasti võtab kõik aega, aga esimene, ma arvan, oktoober on juba kindlasti see periood, kus see elekter kui tarbimine arvestades meie aasta aega on kindlasti oluliselt tõusutrendis. Nüüd ettevõtjad ootaksid kindlasti mingit suuremat selgust, sest nemad teevad oma investeeringuplaane, majandusnäitajate prognoose ikkagi oluliselt pikemasse perioodi ja see talv on endale kindlasti väga ebakindel, et millal võiks tulla see otsus, mis siis puudutab ettevõtteid ja kui ettevõtete puhul rakendatakse samamoodi seda universaalteenust, kas siis see eeldab veel eraldi konkurentsiametit mingisuguse hinna küsimist ja ettevalmistamist, ehk see bürokraatiline protsess, noh, minu hinnangul ei jääks mitte varasemasse perioodi kui siin novembrikuu, aga see on minu prognoos, nii et ma soovin, et te kommenteeriksite seda kõigepealt minister ja siis konkurentsiamet. Ja, aitäh, et alustan veidi kaugemalt, see küsimus on tootmisvõimsustes, et kui täna meil niimoodi, et meil on 6 teravatt-tundi tarbivad ettevõtted, 2 teravatt-tundi tarbivad kodutarbijad ja 1 teravatt-tund on võrgukaad, siis see, et Enefit Poweril peaks olema ligikaudu 8 teravatt-tundi tootmisvõimsusi. Tegelikult kõik peale võrgukaad nad suudavad üksinda vajadusel ära katta. Et see puudub küsimus, et kui palju universaalteenust saab laiendada. Mis puudutab hinna määramist, siis tegelikult kõik need sisendandmed suures osas on ju ikkagi siis konkurentsiametil olemas. Küsimus on see, et kui palju siis tänase päeval on ju hea uudis see, et 2/3 ettevõtetest on ka tegelikult oma elektrilepingud ära fikseerinud. Ja tõenäoliselt need on just need energiamahukad ettevõtted. Aga noh, küsimus ongi, et kui me nüüd universaalteenust laiendaksime ettevõtetele, et kui palju siis seda tarbimist juurde tuleks. Ehk kui meil tänases seaduses on hinna kooskõlastamise aluseks 3 kõige efektiivsemat blokki, ehk kas nendest on piisav või on vaja teisi blokke juurde selleks, et seda teenust pakkuda. Kui me lähme kas või mikroettevõtete, väikeettevõtete osas, siis peaks olema nendest 3 blokist piisav tootmismaht, mis tähendab, et me võime sama hinna kooskõlastamisalusid siis järgida, mis tähendab, et oleks hinna määramine või hinna kooskõlastamine kohene. Kui me läheme rääkima sellest, et ettevõtetel võib-olla ei pea olema nii odav hind kui kodutarbijatele, mida ettevõtted ise on ka öelnud, et nende jaoks on kõige olulisem see, et see hind ei hüppaks kohek ühes kohas teise, ja et okei, et kui ta ei ole 200 eurot, ta ei ole 150 eurot, vaid ta on 400 eurot, siis saaks ka hakkama, aga kui täna neile tehakse fikseeritud lepingute pakkumisi, mis on siin 600 eurot megavatt tund, et see on ikkagi üle mõistus, et see ei oleks ateeritav. Aga et kui see hind tuleks kuskile sinna vahe peale, siis see oleks okei, et jah, lähtuvalt seadusanduse üldpõhimõtetest, kas või tarbijakaitsest lähtudes, et kodutarbija on alati ka meie seadusanduses olnud eelistatud ettevõtetele, aga samas ei tohi ettevõtted ka üksi jätta. Ja ehk kokkuvõttes see hinna kiiruse määramine oleneb oluliselt sellest, et kas me lähme tänast hinna määramise siis loogikat pidi ja kui me ei lähe, kas me ei lähe sellepärast, et selleks ei ole piisavalt tootmismahtu, mis tähendab, et me peaksime järgnevate blokkide kohta ka infot küsima, või on piisavalt, kui on piisavalt tootmis mahtun selle 3 bloki peal, siis me ei näe põhjust, miks ei saa tänast andmete pealt minna, siis sellisel juhul see hinna kooskõlastamine oleks väga kiire. Aitäh.
Nii, aitäh. Ma nüüd ootan, et siis korra konkurentsiamet seda teemat kommenteeriks. Ma saan aru, et ka Eesti Energia soovib võib-olla korra seda teemat kommenteerida. Et kõigepealt konkurentsiamet, palun. Jaa, aga mul aitäh. Aga ega mul tegelikult minister Järvani öeldule midagi lisada ei olegi. Et tegelikult need alus põhimõtted said ju selgitatud. Et küsimus on tõepoolest seda, mis on mahud, missugused on need Eesti Energia võimekus, aga mis puudutab nüüd seda praegust eelnõu, siis no eelnõu ütleb selgelt, et see on ikkagi kodutarbija korteriühistud, et eks siis selleks seda äri ettevõtjale laiendada on eelduseks ikkagi seaduse muudatus, aga muus osas ma nõustun ministriga. Aitäh. Aitäh. Nii, ja Eesti Energia, palun. Ja nii nagu minister ütles, et praegu on eks ole selles hinnapakkumises või tootmises kolm kõige meie efektiivsemat blokki, et see on üks aspekt ehk, et kui me seda laiendame, siis kindlasti peab teadma, kui palju see laieneb, et suure tõenäosusega siis ei piisa kõigest ja siis tuleb arvesse võtta teised blokid, mis teine on, et täna fikseeritud hinnad on 500-600, ma päris sellega ei nõustu, et Eesti Energia ise pakub oma klientidele kindlasti praegu küll pikemaid lepinguid siin võib-olla 5, 6, 7, 10 aastaseid lepingud, mis on küll üle 200, aga kindlasti ei ulatu sinna 300. Et ehk, et ka see on küsimus, et kas me siis lähme seda turgu reguleerima täies mahus või mitte. Ja kolmas aspekt on tegelikult see, et kuna ma enne ka märkisin ära, et väga paljud ettevõtted ja eraisikud on oma elektrilepingud ära fikseerinud pikaks ajaks, siis osaliselt on see ka teiselt poolt Enefit Poweri toodang, mis on juba lepingutega kaetud, ehk et sel juhul me nagu ütleksime, et need lepingud, mis on ette sõimitud, et me ei saa kaks korda seda sama elektrit müüa, et see on nagu see küsimuse koht, et need on kommentaarid minu poolt. Aitäh, nii võtame viimased küsimused, Peeter Ernits, palun. Hea, tuleme selle kolme efektiivsema blokki juurde, et kuidas need ülejäänud elavad? Need vähem efektiivsed blokid ja palju nad, ma tean, et vahepeal olid siin üsna paljud olid remondis. Aitäh selle küsimuse eest. Ja et kõigepealt, et need efektiivsemate blokkide, et nemad on natukene, nende võimsus on natuke alla 3 tera. Ja ülejäänud blokid on olnud meil vahepeal päris reservist, täna nad on reservist ära võetud, aga kuna ka väga pikka aega on, ei ole nende võims, neid ei ole remonditud pidevalt sellepärast, et nad ei ole olnud töös ja mitte nii-öelda reservis olevaid blokke lihtsalt ei remondite, siis tegelikult jah, praegu me remondime, aga nende ütleme siis töökindlus ei ole alati võib-olla sellisel tasemel, nagu me isegi tahaksime, kuna väga paljud nendest on amortiseerunud, aga nad töötavad. Nii, aitäh. Minu küsimus läheb nüüd, ma päris täpselt ei oska seda võib-olla suunata kellele, aga ma arvan, et võib-olla alustus kommenteerib seda siis asekansler Timo Tatar. Ja see on seotud LNG temaatikaga, et ma saan aru, et me kuulasime ära seda, kuidas raud, betoon, kõik on justkui valmis, me kuulsime ära seda, kuidas Alexela on oma töödega põhimõtteliselt jõudnud sinna faasi, et ta on üle andnud need Eleringile, Elering on öelnud, et nemad on ka oma töödega täna graafikus ja kõik justkui läheb selles mõttes plaanipäraselt ja vastavalt koalitsioonileppele, et see vastuvõttu võimekus on olemas. Nüüd minu küsimus on see, et kas ja millal siis meil selgub see, et kas meil on üldse midagi sinna selle vastuvõttu võimekuse külge ühendada või mitte, et kas see laev, millest siin Peeter rääkis, kas see jõuab Eesti sadamatesse või mitte, kas ta läheb Soome sadamatesse või mis see hetke olukord on ja millal meil see lõplik selgus nagu saabub? Aitäh, hea küsimus. Saan vastata nii, nagu tegelikult juba minister Riina Sikkut ütles, et see, kas laev tuleb nüüd Eestisse või Soome, me soovime selles osas selgus saada lähiajal. Riina Sikkut mainis siin lausa selle nädala lõppu. Ootus on tõesti, et nii kiiresti kui võimalik oleme siin Soome osapoolega seda sama teemat
siin iganädalaselt arutanud, vaadanud, kuidas mõlemal poolel infrastruktuur liigub ja valmib. Ja hetkel me liigume siis täpselt selle sama kokkuleppe kohaselt edasi, mis kevadel sai ministeeriumite vahel sõlmitud, et terminalil saab olema, eks ole, kaks vastuvõttu poolt Eestis ja Soomes ja eeloleval talvel peaks see laev siis tulema sinna, kus seda laev on võimalik varem vastu võtta. See laev ise on asunud siis juba mõnda aega tagasi Lõuna-Ameerikast Euroopa poole teele. Ta valmistatakse siis talvisteks oludeks ette Hispaanias kuivdokis ja seejärel siis saabub juba siis ja Soome lahele. Aga jah, enne kui ta siia saabub, juba ammugi enne seda peaks olema siis selge, kas ta tuleb siis Paldiskisse või Inkosse. Et lisaks sellele, et Paldiski poolel tööd on väga ilusti graafikus, me teame seda vähem Eestis, aga tegelikult ka Inkos tööd liiguvad ja vaatad samasuguse tempaga. Nii et mõlemal poolel see vastuvõtu võimekus tekib. See on kõige olulisem. Oluline on ka see, et see laev tuleb ja loomulikult me hetkel siis loodame, et see laev tuleb siia poole. Aga ütleme, regiooni gaasivarustuskindluse vaatest on oluline, et see laev siia saabuks. Ja see loomulikult, et seda laeva siis võimsust või võimekust saaks hakata võimalikult kiiresti siis turuosaliste poolt broneerima. Et ei ole ka kasu sellest, kui see laev siia tuleb, aga laevale järgne siis need LNG kargod, et nende broneerimisega peab hakkama ka aegsasti tegelema, et seetõttu minu teada lausa täna siin antakse turuosalistele täiendavat infot just, mis puudutab sellest seda, et millal siis ja kuidas seda terminali kasutama saab hakata, et kuidas see kargode siis välja hakkab nägema. Aitäh. Nii, aitäh. Võtame viimase küsimuse. Peeter Ernits, palun. Ja üks väike küsimus, et metall ja tsement töötab. Aga minu andmetel on Inkos on juba vist kuu või poolteist tegeldud nende inimeste koolitamise ja sellega, kes seda neid laevu vastu võtab. Ja minu andmetel on isegi Eestist neid inimesi. Ja minu küsimus, et kas Pakri Neemel on ka sellised asjad juba käimas kuu või pole üldse selle peale veel mõeldud? Aitäh küsimuse eest. Ja, palun. Ja Pakri Neemel on need asjad alanud palju varem selle tõttu, et esiteks me oleme sadama terminale nii ehitanud, käivitanud kui opereerinud pea 30 aastat ja nii terminali operatsiooni ettevalmistus, lootside, bukserite ja kõige selle muu simuleerimine ja koolitamine on käinud juba mitu kuud, nii et selles osas kõik ettevalmistused on valmis, nii et seal mingisuguseid takistusi ei ole, see on see lihtsam osa selles kõiges. Nii, aitäh. Nüüd head komisjoni liikmed, külalised, kellel on mõtteid arvamusi, siis nüüd on arvamuste voor, enne kui komisjoni esimehena võtan tänase komisjoni kokku. On kellegil mõtteid, soove, arvamusi avaldada? Ja Anneli oli kõigepealt ja siis on Peeter. Kas ma sain õigesti aru, et praegu need ettevõtjad, kes on hädas ja kurdavad elektrikõrgete börsi hindade kohta, ikkagi saavad fikseerida kas või siis Eesti Energias elektrihinna kusagile allapoole 300 eurot megavattunni eest? See sõltub kindlasti ka perioodist, aga pikemaks perioodiks kindlasti. Nii, et aga kullekuiseid ei saa, yeah, kui me räägime. Nii, aga küsimuste voor on lõppenud. Läheme nüüd arvamuste juurde. Kõigepealt võtame härra Hääle, kellel on käsi püsti, ja siis Peeter Ernits ja siis on mina ja siis võtame komisjonist kokku. Palun. Aitäh, ma tegelikult tõssin käe sellele
Anneli Akkermanni küsimusele vastamiseks. Et ma teeme selle Anneli küsimuse selgeks. Nii, palun. Nii, et ma siis ainult annan arvamusena selle kommentaari, et, et noh, tegelikkuses see ju, mis puudutab hinnafikseerimist, noh, ma ei tea, mis saab olema universaalteenuse hind, aga ütleme nii, et meie majas nii ettevõtetele kui eraisikutele, ma ei räägi ajaloolistest hindadest, vaid 22. aastal fikseeritud hindadest on alla 200 hindu fikseeritud lepinguga müüdud ja müüakse tänagi. Et, et selles mõttes, noh, et oleks kõigile selge, et see tegelikult noh, on selle nii-öelda universaalse lahenduse pakkumisega nii-öelda väga oluline turu moonutuseks, ehk, ehk 10 aastat avatud või, või turu, elektrituru avamist on nüüd liikumas teises suunas ja see kindlasti sellele investeerimiskeskkonnale mõju avaldab, eks ole ju, et, et selles mõttes ei ole kahtlustki. Et, et, et need võimalused on siiani olnud ja noh, teine pool vaatest ongi see, et ma ei ole absoluutselt, ei taha sellega öelda seda, et nendele inimestele, kellel kas ei ole võimalik, mis iganes põhjus on rahaliselt võimalik või objektiivselt elavad korteris, kus ei ole seda võimalik teha, ei tarbimise juhtimise ega, ega kohtootmise ega muus mõttes peabki aitama. Loomulikult selles ei ole küsimust, aga, aga selline universaalne toetamine tegelikult, et me aru saame, see ju demotiveerib kõiki turul nii oma tarbimist juhtima, kui kõikidel tundidel on sama hind, või endale tootmist ja muud siis sellist nii-öelda lahendust, tuleviku kindlat lahendust looma. Eh, teiste sõnadega me peame mõistma, et kõik sellised mitte täpselt sihitud toetused tegelikult töötavad selle nii-öelda soovitud tulevikule vastu, mitte selle poolt. Nii, aitäh. Peeter, ole hea, sinu mõtted. Jah, et rõõm kuulda selline lai pilt. Aga mida ei kuulnud, oli see, milline see mõistlik hind on. Ja kui me järgmine nädal võtame selle seaduse vastu ja siis pärast võta või jätta, tuleb see mõistlik hind nii-öelda ära seedida, milline see on, et kahju, et ei kuulnud seda. Ja murelikuks tegi mind, nagu ka minister Järvani puhul, Eesti Energia selline märkus, et äkki see sunnib neid nagu kahjumisse. Samas on need ju CO2, need rahad on salves, peaks olema ikka nii, et, et vähe ei ole. See on nagu, ja veel, mida Järvan ütles siin, et Isama seisukoht on küll kui ettevõtete puhul, aga et ülejäänud kaimud ei ole kindel, mida nad arvavad ja millal nad arvavad. Ja... Nii et aitäh. Aitäh. Andres Metsoja, palun. Ja aitäh. Kõigepealt suured tänud selle arutelu, debatti ja selgete mõtete eest. Aga no, fakt on selge, et esimene etap, millega on ju ka valitsus alustanud tööd väga tugevalt, on see no, teatud isegi jätkanud tööd kodutarbija kaitsmise osas, et ostu jõud säiliks. Ma arvan, et see on nagu väga õige suund, sest kui ostu jõud säilib, on ka majandusele lootust, aga kui suhelda ettevõtjatega, siis tihti lugu ka uusi pakette valides ütlevad ettevõtjad, et neil on halvad ja väga halvad valikud. Et see on tegelikult see, mis teeb murelikuks, et elekter või elektrikaandjad on vahend meie majanduse kaitsmiseks kõik või noh, väga paljud riigid juba neid samme astuvad ja ma arvan, et tegelikult kindlasti poliitikutena me ei saa jääda oma majanduse vaates lootma sellele, et kuskil kaugel tulevikus jääb mingi investeering tegemata, et need investeeringud jäävad tegemata, kui meie majandus ei toimi, kui inimestel ei ole tööde leiba ja tegelikult mingisugused ettevõtted kolivad Eestist ära. Väga selge nii-öelda kaalutluskoht ja võib-olla isegi rohkem poliitikuna ootaks seda vaadet erinevatest regioonidest, mis meid siis selgelt ikkagi ees ootub. Et me saame aru, et see stsenaarium ja valikud säästmisele, see kõik on selline baasinformatsioon. Me kõik mõistame ja ma arvan, et kõik endast olenevalt ka seda teevad, et vähem maksta. Aga me võime seista valiku ees, kus teatud ettevõtted pannakse kinni ja nende avamises stsenaariumid on hoopis hirmsad. Et riik ei saa ilmselgelt maksta inimestele koju jäämisest raha.
see on see kõige halvem stsenaarium. Inimene peab ikkagi omale leiva lauale tooma ja selleks on see vahend ettevõtluskeskkonna näol. Ei ole meil võimalik ka ametkondadesse töökohti juurde teha, olgugi, et ametkonnad kõik nutavad täna ka eelarve tegemise juures, et palgad on ajale jalga jäänud ja see ongi teatud mõttes surnud ring. Nii et ma arvan, et see kurss on õige ettevõtjatele appi minemisest paraku isegi ka olles turumajandusliku mõttelaadiga alati, et turg dikteerib, aga täna see turg on nii moonutatud, et lihtsalt tarbija ei suuda seda kinni maksta. Ja sellisel juhul tuleb ühiskond kasvast olla ka võiks ettevõtjale, et ellu jääda. Nii et edu kõigile jaksuma. Aitäh. Nii, aitäh. Enne kui ma komisjoni esimehena tänase komisjoni kokku võtan, siis ka omalt poolt mõningad mõtted, et alustuseks jah, et tõesti see, mis puudutab tavatarbijat ja kodutarbijat, siis siin kindlasti need meetmed, mida ka eelmine valitsus rakendas, aga ka tänane valitsus, et see bürokraatia on vähenenud, et me tuleme, et ikkagi täiesti arvestatavas mahus appi nii elektri kui ka gaasitarbijatele ka toasooja puhul ja et see taotlemine on läinud kordades lihtsamaks, see on kindlasti üks positiivne suund. Teine pool on see, et ma näen, et siin on veel tegelikult varu tulemaks appi just nimelt selles osas, mis puudutab seda CO2 hinna komponendi kompenseerimist, et kui siin ka Eesti Energia ütles, et ligemale 50% kogu sellest hinnast on just nimelt see CO2 komponent, siis siin ma ootaks küll riigil sellist selgemat suunda, sest veel kord ma ütlen, see CO2 hind ma hetkel vaatsin järgi on kuskil 68 euro peal täna, aga eelnevatel perioodidel on olnud ikkagi 90 või enam eurot, mingatel päevadel isegi üle 100 euro, mis tähendab seda, et tegelikult see laekumine võrreldes selle eeloleva aasta prognoosiga ja ka eelmise aastate prognoosiga on tegelikult kordades suurem, et seal on seda lõtku, mille arvelt seda katta. Teine murekoht, mida ma väga selgelt näen, on see, et ettevõtjatele ei ole tuldud appi tänase 12. septembri seisuga. Ettevõtjatel minu meelest see ootus on oluliselt suurem. Siin ma olen selles mõttes kolleeg Metsojaga ääretult nõus, et jaa, ühtpidi me võiks öelda, et turg ise reguleerib seda, aga teistpidi see hetk, kui inimesed on tööta ja tegelikult töötus üle Eesti tõuseb, ettevõtted pannakse kinni, riigile maksulaekumine selle tõttu langeb, aga kohustus aidata ka neid töötuks jäänud inimesi jääb alles, nii et see on kindlasti üks mõttekoht kogu valitsusele, kuidas tulla siin ettevõtetele kiiresti appi, siin on erinevaid lahendusi ja kindlasti palun mitte kaaluda seda, mis puudutab käibemaksu langetamist, et see kindlasti ettevõtjaid ei aita. Ja see, mis puudutab LNG terminaali ja selle valmimist, siis seda me kindlasti isiklikult ma küll ütlen, et jälgime suure huviga, et kuhu poole see laev siis pöörab, et kas ta pöörab Soome suunas või Eesti suunas, et ma siiralt loodan, et nii Soome kui ka Eesti valitsus saavutavad siin selles mõttes kiire kokkuleppe, et kes siis on see minister, kes helistab kaptenile ja ütleb, kuhu suunas see laeva nina tuleb pöörata. Vähemalt see on positiivne uudis, et meie need erinevad osapooled, kes siin kevade hakul võibolla nii ühtemeelt ei olnud, nii Aleksela kui Elering on suutnud vähemalt enda poolt teha küll kõik maksimaalse, et see LNG vastuvõtu võimekus Eestis on saadud tagada. Nii et need on need mõtted, mis minul selle arutelu poolt tekkisid. Aga head komisjoni liikmed, ma tänan selle komisjoni arutelu eest, võtame selle informatsiooni teadmiseks, loodame, et nende eelnõude menetlus, mis on parlamendis pooleli, liigub võimalikult mõistliku tempoga edasi, et sinna tehtavaid muudatusettepanekuid parlament saab arutada ja kindlasti me hoiame sellel teemal, mis puudutab nii LNG-d kui ka kõiki teisi energiakandjate hindasid ja nende leevendamisi silma peal, sest see teema ei jäta meid kindlasti kedagi nii otseses kui ka kaudses mõttes külmaks ja kindlasti eelolev talv saab olema selles mõttes väga keeruline. Nii et veel kord aitäh nii ministrile kui ka teistele osapooltele ja soovin teile kaunist esmaspäeva jätku ja komisjoni liikmetele tuletan siis meelde, et meie korraline istung on juba sellel kolmapäeval kell 9, kus on siis teemaks rahandusministeeriumi 2022. aasta suvine majandusprognoos. Aitäh teile!